to come and share God's word before you. Ka mina i ntsako ku va ndzi share rito ra Xikwembu emahlweni ka n'wina. And all the older people who are here, our fathers and our mothers that are present here. Na we vanhu salute you. Lavakulukumba lava nga kona haleni, vatatana na vamanana, ndza mi xeweta. And everybody that managed to come, your presence really matters to God. Na un'wana na un'wana la nga kota ku fikelela haleni, vukona bya wena bya nkoka emahlweni ka Xikwembu. Hallelujah, Church of God. Amen. Today we are in day 4 of this revival. Namuntlha hi le ka siku ra vumune ra mpfuxelelo lowu. Hallelujah, Church of God. Amen. And 4, it's a biblical number. Mune i nhlamuselo ya i nambara ya xibibele. Hallelujah, Church of God. Amen. Because there are 4 seasons of the year. Hikuva ku na tinguva ta mune elembeni. And there are 4 corners of the earth. Naswona ku na matlhelo ya mune ya misava. Or 4 directions. Na matlhelo ma mune ma misava. That is north, east, west and south. Sweswo ku va north, east, south na west. It's abbreviated as news. Leswi swi vekiwa tanihi mahungu. Which means when you and I watch news on television, we are being exposed to the things that are happening on earth. Loko mina na wena hi vona mahungu, hi vona swilo leswi humelelaka la misaveni. 4 is a biblical number. 4 i nambara ya xibibele. And Daniel records 4 kingdoms that governs the earth. Daniel u tsale 4 wa mfumo leyi nga fumaka misava. Hallelujah, Church of God. Amen. So out of that we are going to derive at the topic of today. Eka sweswo hi ya vulavula hi ta veka nhlokomhaka ya namuntlha. We are going to talk about the fourth man. Hi ya vulavula hi munhu wa vumune. Tell your friend we are talking about the fourth man. Byela munghana wa wena ku ya vulavula hi munhu wa vumune. Hallelujah, Church of God. Amen. May we turn our Bible in the book of Daniel chapter number 3 verse 16. Hi nga pfula eka buku ya hina, ka buku ya Daniel chapter 3 verse 16. Let's read Tsonga translation. A hi hlayeni hi mahungu lamanene ma Xitsonga. Chapter 3 verse 16. Anyone can read. Un'wana na un'wana a nga hlaya. Shadraka na Mixaka na Abednego va hlamula hosi va ku, Wena Nebukadnetsara, mhaka leyi u yi vulaka hina a hi boheki ku yi hlamula. 17 Loko ho tshuka hi hoxiwa ekheleni ra ndzilo lowu pfurhaka, Xikwembu xa hina lexi hi xi tirhelaka xi ta hi humesa, xi hi kutsula ni le mavokweni ya wena. 18 Kambe hambiloko xi nga hi kutsuli, swi tiva. Okay, sorry. Sorry. Hambiloko xi nga hi kutsuli, swi tive we hosi leswaku hina a hi nge gandzeli swikwembu swa wena kumbe ku khinsamela xifaniso xa nsuku lexi u xi yimiseke. Skip to verse 26. Kutani Nebukadnetsara a tshinelela enon'wini wa khele ra ndzilo a ku, Wena Shadraka na Mixaka na Abednego, n'wina malandza ya Xikwembu xa le henhla-henhla, humani mi ta haleni. Hi loko Shadraka na Mixaka na Abednego va huma endzilweni. 27 Kutani tihosana ni tindhuna letikulu ni letintsongo ni vatsundzuxi va hosi va hlengeletana va ta xiyaxiya vanhu lava. Kutani va vona leswaku ndzilo a wu va endlanga nchumu, hambi yi ri misisi ya vona a yi nga vavukangi, ni swiambalo swa vona a swi tshwangi, ku ri hava ni xa risema leri kombaka leswaku a va ri endzilweni. Thank you, man of God. Ta kombela tatana Mondlani va hi khongelela. A hi tsipeni. Hi bongile Xikwembu xa hina na madyambu ya siku ra namuntlha. Hi leyi nyiko ya hungu rako leri humaka etilweni namuntlha. Xikwembu xa hina lexi hanyaka hi nyike tindleve ta moya ku kutwa leswaku wa vulavula hi tlhela hi hlayisa leswi na hosi u vulavulaka ha swona. To come and share God's word before you. Ka mina i ntsako ku va ndzi share rito ra Xikwembu emahlweni ka n'wina. And all the older people who are here, our fathers and our mothers.